Eto mae'r gwynt mae'n chwrlio, neb yn gallu ennill y peniad cynta. A Cleito Green yn ennill y grydd yn y diwedd. Sy'n cael ei chymryd yn sydyn i gyfeiriad Ben a Mwn. Dros Ben na'i masan mae'n mynd. A Mwn i mewn i'r cwrs Cosby. A Mwn yn ergydio! Ac mae Pontypridd ar y blaen! Pel uniongyrchol yn syth o'r gicrydd. A Mwn yn dangos i gryfder i giro na'i marsan i'r bel. Ac yna'n cadw'r ergyd yn isel. Heibio i Harry Lloyd. A Pontypridd ar y blaen. Mae hwnna'n bas hyfryd allan i Danny Williams. Williams yn croesi. A'r peniad yna yn disgyn i mewn. Ydy? Na di. Cic gol fydd hi'n diwedd. Mae Pontypridd. Oedden nhw'n dathlu. Dyn nhw ddim dim mwy. Trosedd ydy medda'r dyfarnwr Alex Livesey yn y diwedd. Venables yn codi honna i gyfeiriad Mendes yn y gornel. Mendes sy'n ei chadw hi. Ac yn ei gosod hi ar croesiad i'r postyn pella! Peniad hyfryd gan Kieran Smith. Ac mae'r Bala yn gyfartal. Rutherford yn codi honna i'r postyn pella. A Smith yn curo'i ddyn yn llawer yn rhy hawdd. Venables yn chwipio honna i'r cwrs Cosby Newell. Yn ceisio troi. Ac yn ei gosod hi i Kieran Smith. Ergyd Smith yn cael ei harbed yn dda gan Ashley Morris. Smith bron a chael ei ail o'r noson. Ac ei creudd i mewn i ganol y cwrs Cosby. Peniad rhydd gan Cleito Green. A Harry Lloyd methu ei dal hi'n iawn. Ond mae'n y gam sefyll rwan. Mae llym yn y dyfarnwr i fyny. Felly fydda honna heb gyfri. Wel, rhyw hanner cyfle arall i Cleito Green. Felly oedd ôl ni feddwl. Ac Evans sy'n chwarae'r bel yn hir i gyfeiriad Danny Williams. Peniad gadarn. Ond yn disgyn i Cleito Green. Mae hi Green yn chwipio hi mewn i'r cwrs Cosby. A sut yn y byd nath honna ddim mynd mewn gan Danny Williams. A rywsut mae Danny Williams wedi methu'r cyfle. Kieran Lewis yn rheoli'n dda. Allan â hi at Williams. Williams i mewn i'r cwrs Cosby ac yn ei gosod hi. A'r ergyd yna! I mewn i gefn y rhwyd! Gan James Bloom! Mae Pontypridd yn ôl ar y blaen. Bloom mewn digonedd o le ar ymyl y cwrs Cosby. I reoli. A tharo'r ergyd na ar ei droed chwith. A Bloom yn rhoi Pontypridd yn ôl ar y blaen. Kieran Smith allan. At Shannon yn y diwedd i gyfeiriad Mendes! O, am ergyd gan Mendes! A doedd o ddim yn bell. Ergyd acrobataidd gan Lasana Mendes. Ross White i mewn i'r cwrs Cosby. Newell allan at na'i marsan. Wall yn croesi. A'r peniad yna yn taro'r postyn a'r bar gan Lasana Mendes a rywsyd ddim yn canfod cefn y rhwyd. Wel, alle Lasana Mendes ddim fod wedi dod yn agosach. A Mendes yn pendroni sut dio heb union i'r sgôr.